USanele usithathile wasinika umlando wesikolo sama-Afrika ukuthi yini ngani isikolo sama-Afrika sibalulekile kithina njengabantu abasebasha ukuthi sikwazi ukuthi sithole ulwazi, senze nama-activities abuyisela thina ebuthineni. So sicela ama-Afrika azositshela kabanzi ngesikolo sama-Afrika ukuthi bafundeni nokuthi yini into abayithathayo kubo this year. So cala ngoSiyakonwaba uzosikhuluma, bese silandela ngoYakwazi, ma bese-ke sizobiza noSpatshi noKhama after. Ya, siqala ngoSiyakonwaba. Molweni bazali. Igama lam nguSiyakonwaba, ifana nguNonzima. Ndingumzukulwana amanye amandondelo ngabantwana. Thina ke ndizothetha malunga nemfundo yamaAfrika. Into endiyithandayo kwimfundo yamaAfrika kungokuba xa sifunda apha kwisikolo samaAfrika sifunda nge-African history. Xa sifunda ngale African history sasifumana nezinye izinto ezenziwayo esikolweni. Ndiye ndifike esikolweni, mhlawumbi iitshomi zam zakubalisa ngezinto ezenziwayo esikolweni, ndandifike ndibalise esikolweni ngale nto yenziwa. Umzekelo, ndiye ndibabalisele malunga ngetrade. Itrade ndiye ndibachazele mhlawumbi mna ndinebhanana, yena une-apile, mna ndimnika laa bhanana, yena ndinika alaa apile. Enye into endibabalisela yona ngeyemfazwe yasegazini. Egazini zakuliwa imfazwe. Ndiye ndibachazele uba utata uMaqoma wawina iimfazwe zi-5. Ndiye ndiphinde ndibabalisele nangale yasentabeni. Entabeni zakuxhonywa abantu, abanye batshiswa. Ndingene kwi-natural science and technology. I-natural science and technology ndiye ndifike ndibabalisele ngesitali somhlaba esithiwa bayindrago. Eso sitali somhlaba asibambe bahamba kakuhle. Xa ukhwele irokhethi usiya phezulu akuzofika uhamba ngeli hlobo uhamba ngalo, uzohambela emoyeni kuba sikho eso sitali somhlaba. Ngoku ngicela sishayeleni uSiyakonwaba izandla kakhulu. Akwazi naye uzositshela nge-experience yakhe yesikolo sama-Afrika ukuthi kahle kahle uma sithi we are imagining new spaces of being ourselves, sikhuluma ngani. Uyakwazi ukuthi ngicela umshayele izandla. Molweni bazali, nawe ndive umntu olapha eziko. Mna igama yam Ndiyakwazi, fana nguMrhangeni. Isiduko sam nguLetha. Libethe Belele. Ndizochaza ke uba into endizifundileyo kwi-history yama-Afrika. Ndifundile phana history yama-Afrika, into ezingabhalwanga encwadini. Ndafundisa ukuba ama-Afrika zawenjani kudala, into ezingabhalwanga encwadini. Fundiswa neendawo zaseAfrika zakunjani kudala. Nje naxa siya endaweni, like ndavuye xa siya endaweni thina Afrika kuba laa ndawo siya kuyo sidibana nabantu abangozukuze ixesha laseAfrika. Aba bantu basixelele ngehistory yethu neento ezinto zisenzeka kudala. Njengazasiye phaa emuseum. Phaa emuseum safika sabona ihistory yama-Afrika ukuba zinjani, ama-Afrika zinjani kudala. Into ezingabhalwanga encwadini. Phaa encwadini kuthiwa ama-Afrika zaqathwa kuba zancwadi, ezaa ncwadi zithetha yonke inyani. Safunda ukuba zinjani kudala. Ndiye naphaa entabeni umntu ahambe yochoma, mhlawumbi umntu ahambe yochoma umfazi wakhe. Kwathiwa umntwana abantu babulelelwa phaa. Umntu usiliwe babulelelwa phaa bayafika. Kwathiwa zintaba yezono kuba abantu bafa phaa nezono zabo. Safuna umntu besingazazi izinto ezinjalo. Safunda apha isikolo samaAfrika, sinikwa into kuthiwa masihambe siyophanda phaa komakhulu. Oomakhulu bona zabekhona kudala, bayazi uba kusenzeka ntoni. So oomakhulu bona basixelele zakusenzeka ntoni kudala, zakunjani. Thina sibuye ke ngoku sihambe kwisikolo samaAfrika siyochaza ngolwazi esilufumene koomakhulu. So ndafuna uba kwisikolo samaAfrika ndifuna ngehistory yam, ngehistory yamaAfrika. Kuthiwa soze uzazi ukuba ngubani, ungazazi usuka phi, usuka phi, uyaphi. So isikolo samaAfrika sifunda ngezinto ezinjalo.